Saludos, mi gente, ¿cómo estamos? What's up, everyone? How is everyone doing? What's up, everybody? Well, I just want to share you guys this quick poem that I wrote. Oh, híjoles. Yeah. ¿Cómo está, hermano Jorge? ¿Cómo está, brother George? Oh, no, es que un hermano me está viendo aquí en vivo. Y ahorita estoy en la biblioteca del centro, miren. Qué grandota. Pero voy a bajar mi voz porque hay gente que le gusta que la graben, ¿verdad? Y pues, quiero dedicarles este poema que le escribí a mi mamá. Espero que a ustedes les guste. Y espero que a ustedes les haga pura bendición. Aquí tengo como poor connection, o sea, conexión pobre. Y quiero compartir este poema con ustedes. Es para mi mamá. Y sí, espero que les guste. Baxi, poema. Feliz día de la madre. Oh, madre mía, hoy en este día yo quiero dedicarte este poema que me salió del corazón. Y yo quiero que sepas lo mucho que te amo con todo el corazón. Yo quiero que sepas lo mucho que te amo con... Oh, estoy repitiendo las mismas oraciones. Es que no sé si escucharon ruido. Perdón por esa interrupción. Ok, vamos a seguir. Oh, madre mía, hoy en este día quiero dedicarte este poema que me salió del corazón. Yo quiero que sepas lo mucho que te amo con todo el corazón. Tú eres muy valiente y una mujer fuerte, que cada vez que te caes, tú siempre te levantas. Yo no necesito un 10 de mayo, el día de tu cumpleaños, para decirte que te amo, porque yo te amo todos los 365 días del año. Como dice el quinto mandamiento en Éxodo capítulo 20, versículo 12, y Deuteronomio 5:16, creo yo. Honra a tu padre y a tu madre, para que tus días se alarguen, en la tierra que Jehová tu Dios te da. Espero que te guste mucho este poema, mamá. Primero de Corintios, capítulo 13, versículo 4 al 8, versión Nueva Traducción Viviente, dice: el amor es paciente y bondadoso. El amor no es celoso, ni fanfarrón, ni orgulloso, ni ofensivo. No exige que las cosas se hagan a su manera. No se irrita, ni lleva un registro de las ofensas recibidas. No se alegra de la injusticia, sino que se alegra de la verdad, cuando triunfa la verdad. El amor nunca se da por vencido, jamás pierde la fe, siempre tiene esperanza y se mantiene firme en toda circunstancia. La profecía en hablar en idiomas desconocidos y el conocimiento especial se volverán inútiles, pero el amor durará para siempre. Con este verso te muestro lo tanto que te quiero. Espero que siempre lo tomes en cuenta, mamá. Que Dios te bendiga siempre, y quiero que sepas que cuando tú estés viejita, yo cuidaré de ti, así como tú me cuidaste a mí cuando yo era un bebé. Gracias por siempre estar conmigo, mi linda guerrera. Gracias por todos los chinzazos, los chancletazos, los correllazos que me dabas cuando era un niño, porque si no fuera por tus castigos y disciplina, estuviera preso en el ataúd o en el hospital. Pero gracias a ti soy un hombre hecho y derecho, soy una persona mejor como hoy en día. Mi linda guerrera, reconozco que cuando tú me castigabas, no era abuso, sino por mi bien. En este día te digo, te quiero todos los días de mi vida, mamá. Espero que les haya gustado este poema, amigos. No sé si nadie me está viendo, pero aquí espero que les guste. Es que ya se acerca el Día de la Madre y la Biblia dice que... Porque, ¿en qué parte de la Biblia dice que el 10 de mayo tenemos que amar a nuestras madres? La Biblia dice, claramente lo dice, para que Jehová te dé más tiempo de vida. No solamente el 10 de mayo, el día del cumpleaños de tu mamá o de tu papá. Voy a hacer este video bien corto porque se me puede desconectar esto. Porque lo andaba haciendo en YouTube y fallé como 3 veces. La primera vez me habló mi hermanita, mi hermana. Y sí, ya tengo como 35%. Ok, I'm gonna do this in English and I hope you guys pay attention. I hope you guys like it. It says, Mother's Day poem for my mom. 1 Corinthians 13 through 8. New Living Translation says, love is patient, love and kind. Love is not jealous or boastful or proud or rude. It does not demand its own way. It is not irritable.
and it keeps no records of being wronged. It does not rejoice about injustice, but rejoices whenever the truth wins. Love never gives up, never loses faith. It's always hopeful and endures through every circumstance. Prophecy and speaking in unknown languages and special knowledge will come useless, but love will last forever. This is the meaning of true love, guys. And what I want, and I want to dedicate this verse to my beautiful and hardworking mother. Mother's Day is not only every second Sunday of May, but all 365 days of the year, just like the fifth commandment says in Exodus 20:12 and Deuteronomy 5:16 says to honor your parents, so the Lord bless you all with more years of life. Thank you, Mom, for always being there for me, for taking care of me, and for your disciplines, for all the butt whooping I used to receive when I was a little kid. But it's not abuse. It's for me to become a better person. Because if it wasn't for your discipline, Mom, I would be in prison, I'll be in the hospital, I'll be in the funeral. Real talk, guys. There's no joke. Love your mama. Love your daddy. Oops. I hope no one... Nah, who cares if people hears me? This is public, right? Like, I used to think otherwise. But thanks, Mom, for all the good things you did for me. From the bottom of my heart, I love you from this. Thanks to God and you, I am a very nice person and a better person than I am right now. I love you from the bottom of my heart. Your son, Brian Lobos Quintanilla, Mom. Lo hice en los dos idiomas, amigos. Espero que a ustedes también les haya gustado este poema. Y sí, espero que les haya gustado y creo que se me quiere ir la señal. O sea que saludos, que Dios los bendiga. God bless you guys all. I'm sorry for the poor signal, but I don't know what's wrong with my phone or my battery's running out, so I just gotta sign off. God bless you guys.